Na yacaqu ga o Jeremaia Sovea Halivalu. Luvedra na veitubutubu ga na gone turaga na Roko Tui Namaka. Taumada keitou sa gusudra tiko na gone turaga na Roko Tui Namaka na vakavinavinaka levu ena vuku ni tuvatuva na siga nikua. Na kena sa mai soli toka vei keitou na neitou katavila vou. Me vaka au sa vakamacalataka tiko vua na turaga na vunilewa. Ko sa karua tiko ni neitou sa mai ciqoma tiko na veivuke vakayacora tiko na matabose vei na neitou vuvale. Na turaga na Roko Tui Namaka sa dua na ka na nona marau. Sa yabaki 9, 87 tiko na gauna oqo. Qai mai donuya tiko e dua na ituvatuva. Ra diva ga me se ra bula, se ra bulabula vinaka ni ra turaga dau teitei. Me se ra donuya na veivuke vaqo. Ni qoka sa karua tiko ni neitou ivotavota na katavila, na kena imatai na diga sa toka ga i muri. Na neitou mai ciqoma tiko na neitou katavila oqo, keitou soli vata vei keitou, keitou na neitou lori. O toka oqo na four wheel. Keitou a kerea vata baleta ni sa tekivu, keitou sa qai kunea rawa e dua na neitou draiva ni diga. E sa tekivu kina na neitou cakacaka ni earthworks. Sa keitou gadreva kina dua na lori sa keitou mai ciqoma tiko na siga nikua. Sa ka levu na neitou vakavinavinaka. Vakamacalataka tiko vua na turaga na vunilewa. 2012 se tekivu mai kina na ituvatuva ni vuvale. Me yacova tiko mai na siga nikua. Sa mai na 2012 sa 14 oqo na yabaki. Keitou mai rawata na neitou subdivision. Sa qai mai lako tiko oqo na neitou cakacakataka na neitou diga. Sa qai dua na ka keitou dau mositi keitou vakalevu na gauna keitou cakacakataka kina na diga me caka na neitou iteitei. Dua na ka ni cakacaka tiko na diga na qele sega sara ni kavuru vavinaka. Keitou sa dau qai vaqara katavila. Keitou vaqara katavila me mai vuruvurulaka na neitou qele me rawa ni toso na teitei. Qai levu na gauna keitou dau qirita na katavila, sa vaka sa tu tale beka na veiqati beka. Baleta na levu ni vanua sa caka tu, ira na katavila sa ra qai vaka ra vakaulubale. Keitou sa qai dabe tiko vakavuvale na neitou masu. Keitou sa qai veitalanoataka, tou sa masulaka me dua na nodatou katavila. Loma ni vula sa oti, keitou qai kidacala ni keitou lako yani valenivolavola, dua na ka ga keitou lai vakataroga. Valenivolavola ni tabacakacaka ni qele, qai ratou vakamacalataka mai ni sa saumi oti tale na neitou sau ni diga ko keitou a soli liu vei keitou. Sa tekivu sara ga na neitou kerekere, rawa ni dua na neitou katavila. Ena loma ga ni dua na vula ratou cakacakataka kina vei keitou na katavila, sa keitou kerea vata sara ga na neitou lori sa tu. Keitou sa vakavinavinaka vua na matabose. Na ituvatuva sa bau rairai vinaka, tuvatuva vinaka vei keitou. Keitou sa mai vakadinadina bula tiko na siga nikua. O ratou na cauravou i vale sa ratou wawa sara tu ga qo me sa tiko cakacakataki ni misini. Na qele tu mai muri ya e 30 na eka na neitou qele ni teitei. Keitou sa waraka sara tu ga qo me sa tekivu. Vakadua tale na gone turaga na Roko Tui Namata kei na matabose, turaga na vunilewa. Kei na nomuni gauna ni veiliutaki keitou sa vakavinavinaka ena veika keitou sa mai ciqoma. Mai vakavotukana ni cakacaka ni veiqaravi ni sa veiliutaki tiko kina. Sa masu sara tiko ga ni gone turaga na Roko Tui Namata kei na nodra vuvale. Mo ni kalougata, ni bula balavu. Levu na veigauna vinaka sa tu qo e matada meda na donuya, vakabibi na kawa i Viti. Vinaka saka vakalevu.